Indungalang musing kekake daralung banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya bansaming maitan ating saglang bansa dyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kinagyunig pa ang poning anak ang poning Espiritu Santo. Yan asa. Kapatad, anti mong anak na ning nuwa na hindu tamu, makatipon tamu warap ning mapagmalang larawa na ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamu. Uli na ning eta matampang anak, adwan tapamu ing pakalulu at kapatawaran ning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod ming dibinong anak mo. Banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye. At bandina na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo. Ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon. Kielingwan mi iting matas sa dangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluwan mo kami, mi biye-biye kay sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, may pili bayuing pamaglalang, magdalang ta, gumpela bangking marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen maiting yatong tilpakan mo, iyachat mong gamat mo ke kami ngan. Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, in Diyos sana, ikeng pakaluluwan, palwalo mo kesa induming malam
saupan mo kami, hanggaman kapilan. Damdaman mo sanaing kekeng dalong lawen may ting yatung tilpakan mo iyachat mong gamat mo ke kami ngan Maria ngalang dungis Induning Diyos. Panalangin king nobena. Pakamahala na induning alang hanggang saup. Manibat king krus, Jesus binyena ka kaya kami. Ban maging indumi. Ika ing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan, ikabing kaya kang anak. Ngayon nga doon miing kaya kang saup, iyang hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na inyang at yung kapaketi king yatu, kaluguro na indo, birian mong di nakakaking kasakitan na ning kekang anak. Ulining sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos, tinggap mo yung kayang kaburian, agyang mo atalus. Ikamiman ating king krus, ampon kapag subukan. Pamisan-misan may bugnakeng misaldak kapibabatan. Lusok ming pakamala na indu, idake mo kami king maragol mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kay kaming alangpat na ing lugod ning Diyos kay kami. King pakibatanongan ding panalangin mi king bagi, anong makananulang lusok makakayap kay kami. Pasiknangan mo la ring puso mi, ban adalamiya ing krus, anti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo king makatalus, king nino mandara king krus ng Kristo, alang sala ing dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Lusok apakamala na indu, neng isipan mila ring king pigagap, mo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing king kapagnasan. At para karing kapag nasandaring hanggang atsuketi makipagnobena, pagamuamu mi keka, keking indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakitan pong maging alu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayensaing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katawiran karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos dito hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indu, saupan mo kaming mangilag. King kasalanan, amikawani kaya kami king igpangatsubanwa. At king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi. Lalam ning mantuning mapanlualo mong indu. At panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Yanasa. Panalangin para king pibale-bale, induming alang hanggang saup, pinili kang reyna ng kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la rin kekeng pamilya, king malusok mong lugodindu, manano na sanang ing sakramento ng kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa, ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugudla, antimonong makananong lugod ng Kristo, king banala kapulungan. Bendisyonan mula ding sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan, ding anak kapenibala na karela ng Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ing alimbawa na ning tunay biya Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, ban luguran dalat igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya na kaningeni. Dinan mo kayang masabalaking dapat ming dikilan, bangawan ming kekang dake, kanita maging santunganin ng kekang kapayapan, ing kekaming pibale-bale,
ante mo yung sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ikain ke kaming uliran, sa upan mo kami bandagul aldo-aldo, yung tunay ming lugod king Dios, at karing paraming tao. Ban kanita yung katuliran, ampong kapayapan, masayang magari, king kabiluganing pamilya, ning ketawan. Yanasa. Kaya duwanan king induni nga lang hanggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling nga lang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kiking induni nga lang hanggang saup. Ipanalangin mo kami. Iking makasalanan, mama sa kami keko. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mikat mon kami king banalay espiritu at maging matatag kaming talap patutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Banaldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoika. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban maging mamu kami at mapakumbabalob antimoing kekang anak ni Jesus. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating naning pamakikaluguran miking Diyos kabang kaba pauli na ning kasalanan ay emi sinisyan. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakaluluno at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban atalus mi king ing Diyos magsalita yake kami karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugodayin do, sopan mo kami. Banaldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban atalus mi ing ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodayin do, sopan mo kami. Bandagoling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugodayin do, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi anting santungan ning banalay espiritu. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban napakilala ming dangala na ning pamagobro, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra miking mitmong sipagan at kalausan na loob. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso miretang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, sopan mo kami. Ba nakilala mi ing dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin mang mapiperwisyo karing aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid pamipalaganap king pibanjana niting yatu. Malugodayin do, sopan mo kami. Banidake milaring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugodayin do, sopan mo kami. Bantanggapan mi king katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat na pamanyuyo. Malugodayin do, sopan mo kami. Baning banalay espiritu tayarani at pasiknangan ing Santo Papa Francisco ding Buispo ampon ding pari. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban may pagkaluban kaming dakala bukasyon king pamagpari at biye relihiyoso. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban adala miya ing belwan at lugod kang Kristo karetang epa makibalu keya. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king nanumang atutuklas do at apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan king ing Diyos iyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungub king karinaning igpangatsubanwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban kanita mate kami at yuking kapayapan at pamikasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan ring pakamalan mi king biye. Pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugodayin do, sopan mo kami. Banding kapatad ming meyang unabi agad na lang bidakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, sopan mo kami. Banala Maria, sa upan mo kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi, ing kabilugan na balayaning Diyos, manano na sanang mi payabot ngan kaya kami, ingalang hanggang sa anggamong sao. Ginubin niya may Maria kay kami, ban maging induming makatalagang sumaup kay kami, king balang penandit. Ibiya mo kay kaming grasyang magsakdal kami kayo, king nanumang kekeng kailangan. Yanasa. Induning Diyos,
Induning Diyos, nanumoy nga duan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningim bot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, Jesus aban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat, ipakit me inganak mo, anong no kumisadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ninga duan ko. Nung miras nasa intawli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginoong Heso Kristo, tunay at tsuking kasantusan-tusan ay Eucharistia, sambanda ka. Metulay ang ipa, king iya ang pon ika, mika metong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sablaking sarili na. Ipagkalumuke kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para karing hanggang dapat ningigpa para kaya kami. Lawos kaya sanang lub magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingalang hanggang igpa, para king kalam ning bi. Lilangan na ing sablang makapagmulalang bagi ketiking yato, para kaya kami. Aba lumilasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagol ing lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan mi ang igpa, ing tinubod na kaya kami. Peka maragul diling tandaning kayang lugod, manikabos na kami at hanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling maybe. Pasalamatan da kaginu, ing binyeme kaya kami, ing mismong indumo, ban maging indumi ang alanganggang saup. Manano na sanang ding dakalakalam, at inggap mi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi, di na kaming lalong maragul akapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alanganggang ng saup, ning malugod ming indu. Daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang kaba, king kabanal-banalan at Trinidad, igpa, anak at banalay Espiritu, miya biyeing dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, ang gaking alanangga. Yanasa, panalangin para karing masakit. Ginoong Jesucristo, piyako mo rin kaya kayong kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, inguluganan ng kainan at kapibabataning tao. Malugod mong pakiramdaman din kaya kayong panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing detasanang hanggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit akilalara ka, king makabilang la karing may pili ayawsan mong nuwan. Sa upan mo lang makatalos, king kayabe mo la king kekang kasakitan, para king pangakabos niting yato. Yanasa.
Manalangin tamo, Ginong Dios, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng may biyaning bugtong mong anak. Depat muing pamanatbus king ketawan, king mitnong kapanaligan, papasyag miiting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagul alang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabus, kapamilatan ng Kristong ginumi. Yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Ingang hel ning ginupe pabalwaning Birhen Maria. At kinagliya lalang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka rin sablang babayit, nuan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Aniku, wali pa ning Ginoo. At malyari kabud ka na kung anting gingkas mo nga mano. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka rin sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Yung divino verbo, mi katawan. At may kisawod siya kay katam. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka rin sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Mami nga pa intuliran na bang naning piyaka ng Jesucristong ginugutam. Manalangin tamo, tapukanan mo sa pong grasya, ginuming Diyos, ding kaladwami, at ang patking pamamalita ng anghel, akilalaming pamikatawa ng taong Jesucristong anak mo. Uli na naman yung pamaylasan at kamatayan king krus. Apakibutan mi naman sana yung ligay ng pangasubli ng Mebie. Alang-alang sa puiti, king ginumimuring Jesucristo. Yan asa. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Anti mo yung sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, nginit kapilan manggaman king alanangga. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Anti mo yung sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, nginit kapilan manggaman king alanangga. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Anti mo yung sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, nginit kapilan manggaman king alanangga. Lagyan ng igpampo, ning anak ang po ng Diyos, Espiritu Santo. Maya pabengi po kay katamongan. Idawon tayo po yung kay katamong banalamisa para king kapasalamatan na ning balayanan ning Maya Papastol. Antimurin para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Cambeda po ring karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Janine Maun, Cambeda po ring karelang pamilya. Kapasalamatan mo rin para king Aldodang Kebaitan de Crisel, Ann Sibug, at Elenita Romerse. Para king safe travel ng Alexander Lee. Yulino, sana king kayarian ng maligay ding kapatad tamong mayangon na biye, lalong-lalo na para king death anniversary ng Anicleto Puno, para king first death anniversary ng Bienvenido Balingit, at king 5th death anniversary ng Apolonia Guevara. Para king 9 days dari Norma Diaz at Francisco Padilla Jr. Para king kaladwada di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Conrada, Rita, Alfea, Felipe, Pedro Jr., Eduardo, Monique, Angela, Rene, Clemente, Isidro,
Clara, Ignacio, Zerapia, Jesus, Herminia, Leonor, Mirna, Victor, Ofelia, Alberto, Jacinto, Roland, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladwa. Miti po nanting meto nga pamilya, makiabeta po, king dalit a pamuklat. Balayan na pinililing Diyos, ngeniketi pakatipun, pupurit pasalamat sa samba. Kiglagyo ng ipampo ng anak ang po ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ng ginutang Jesucristo, ing lugod ng Diyos, sa ting sala ng Banal Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya kon timurin. Kapatad, abayabe tayong pagmasusyan kaniting misa,
inka fiesta ning pamandalo na ning Nuana Birhen Maria kang Elizabeth. Pupupusan taya naman puing bulana ning Flores de Mayo, hanyapin po kaniting misa at tsula rin kay katang malalarawan at lungpulot meto ngayaldo, dinurot la karing biyaya liwang pibale-bale at ngeni naman sana dingega na ganang pintalanda pagdalanong grasya nung makananong indong birhen alang patanat na katang pagkalubanan king grasyang tinggap na king Dios. Abeyo ko naman po king panalangin king kapat kong banwang anibersaryo keti king katang parokya, sana alang patanat mo naman makaibye at magdalang grasya karimbalang parokyanos. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatan kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amanwat dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at kimpangapatawa da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Itangan po, Ginoo pakaluluan mo kami, era kaliguran, antimoing karampatan, Kristo pakaluluan mo kami, emilalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginoo pakaluluan mo kami, lagi namin matampaing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Itangan po. Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Inong Yesu Kristong bugtong ng anak ipa. Inong Diyos, Kordero ng Diyos. Ikang pinalaking kasalanan ng yato. Makaluluan mo kami. Ikang makaluluan
Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Uling ikang bukuding banal, ikang bukuding Ginu, ikang bukuding kakatas-katasan, Hesu Kristo. Kagum ning Espiritung banal, king ligaya ning Dios iba. Amen. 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 Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Manalangin tamo. Wala na hanggang ipa, inagyagming Birhen Maria, inginduna ning kekang anak, bandalawan ni Elizabeth, at sopan king kayang pamangailangan. Papanatilyan mo kesa ng makabuklat, king dapat na ning kekang espiritu, at kambe ng Maria, puryanda ka, manggaman kapilan. Itingan po aduan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, amabibi at magari kambe mo at ning banal espiritu, metong buking panga Diyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Zephaniah. Dalit kang masikan o Sion, kulisak ka o Israel. King mabilog mong puso, magsaya ka o Jerusalem. Tiknang nananing ginuing kekang pamagdusa, leko na nalaring sablang kekang kasalang, ing ginu, ing hari ning Israel at tsukeka, ala ng sangkanyeni, ban tumakot ka. Ing panahon daratang, nung kapilanda sabihan king Jerusalem, katatakot, syudad ning Sion, mo pahintulot ing mga lambot laring kekang gamat, ing ginung kekang Diyos at tsukeka, di na nakang tagumpe, uli ning upayana. Manakit siyang tula kekaying ginu, at kinglugod na, ibayo na ing biyemo. Dalit ya at tumula keka, masayaya, antiring taong magpiesta. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit na pakibat, manuknangan niya busaliyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. Manuknangan niya busaliyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. Ing Diyos, ya ing talapagligtas ko, ya ing kakong panaligan, at ala na akong pitakutan pa. Diri na akong upaya at sikanan, ya ing kanakong kaligtasan, nung makananong makaibiyetula, ing danom king mau, makanyang lang tumula, ring memalen ning Diyos, potang liligtas nala. Manuknangan niya busaliyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. King Aldo ito, kekang idalit, pasalamat kayo, King Ginoo, maus kayo, King Kayang lagyo. Ibalitayo karing sablang bansa, ing depat na, ipamalitayo, ban mi parangalan, yang lagyo na.
Manuknangan niya busalyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. Dalit kayo king Ginoo, uli ning maya padepat na. Pabustan yung iting balita, miras karing sablang bansa. Pabustan nyo ing balang metong king Sion, kuli sakya at dalit. Uling marangalya, ing banal ng Diyos ning Israel, at manuknangan niya, busal ding kayang memalen. Manuknangan niya busalyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. Parangalan tayo po, ing mayap a balita. Nuan ka, o Virhen Maria, uling paniwalan mo, kingang balita na kay kaning Ginoo, mipal tutu. Alleluia, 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 alleluia. Inginu manatili ake kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Emelambat ginayak kay Maria at marapal yang minta king meto nga balen king kabundukan na ning Judea, mintaya king balen ng Zacarias. Didina ning mayap a oras si Elizabeth. Inyang dimdam ng Elizabeth ing pamagmanano ng Maria, ginaloyay ng anak king Atsyana. At Elizabeth kitmon king banalay espiritu migsalita yang masikan nga na, mapalad ka karing sablang babay, at mapalad yung anak abibait keka. Makanano kung pepa ngayon tuliran ng dalawa na ako ning imaning ka na akong Ginoo. Uling kabod dimdam ko yung kekang pamagmanano, ginaloy ang anak king atyan ko king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mo king ing balita na keka ning Ginoo, mipaltutu. Nga ng Maria, ing puso ko pupuriyan ing Ginoo, magsayaying kaladwa ko uli na ning Diyos akakong talapagligtas. Uling ena ko kelingwan akong maluka ng alipan. Manibat nyeni, awsanda kong mapalad ding sablang tao, pauli ning mga ragulabage de patana kanako ning mayupayang Diyos. Banal ing lagyuna, kalulunusa na laring makitakot kaya, karing sablang mituk-ituking lahi. Inatsat ning mayupaya ng takde at simbulat no ring mga tasalub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari bat karing karelang trono at dingatsuking kababan, ila ring tinasna. Pepakabsya na la ring danupan karing mangaya pabage at pepalakwa na lang alang darala ring mabandi. Ti parana, ing pengakuna karing pipumpunan tamo at dinatang yabaning sopan ing Israel abalen na.
Pepakita naning pakaluloy Abraham ang ponding sablang lahi na at inantabayanan ng Maria, Elizabeth, kilob ning 3 bulan. Kay bat nanita, minuline. Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Maya pa sisilim po, kaya kayo ngan. Maya pasisilim mo naman po among. Kanitipin pong kapupusan na ning bulan ning Mayo, pag masusyan tayo po yung ka-fiesta ning pamandalo na ning Nuana Birhen Maria, king pinsanang Elizabeth. Kaya katamo pong kapampangan natin tangaus kanini manapa nga tamo. Inapame ing masakit. Inapame ing pengari mong makatwa. Po. Pero malagad ko niya mo pong damdaman. Manapa nga na. Anya itamo po keti parokya na ning Maya Papastol, yamo naman po ing depatan tamo, kilubna ning bula na ning Indong Birhen, nganing bula na ning Mayo, bulan dareng bulaklak, menapaya ing Indong Birhen, karing balang pibale-balena ning metong kekatamo, kapamilata na po ning Black Rosary. Lawen tamo po nanuwari ing gewana ning Indong Birhen, anyang inapane, ing kayang pinsan Elizabeth. Nga kupin pong sasabi kaya kayo, maragulya rugong grasya, ing Birhen Maria kang Elizabeth. Ngunan dili, pipatutuan, king tinggap da, ilang adwa, grasya yang ibat, king Diyos. O iteng mumunan dili, na pareho lang tinanggap grasyang ibat king Diyos. Nya naman anyang mikitla, dening pungol karing karelang at siyan, may tulala. Karin pa mo ikitana na yung grasyang daralara king metong at metong. Aliwa mo ita, nga tamupin pong mengilatis sa niyang misa na simbambengin nung yak magkamali, ing kabilyanang Elizabeth. Batwaya, at niya namang aray nga mo. Takay kanita ka milamnan, kanta ka pumi ka pungol king at siyan, kanita ka magdalang tao. Masakit yan tutu, nga rapin po rin babay, rin ima at sukeningeni, o itamong normal magdala kang tao, mabayat na at masakit na, o itapa kayang makiidad na ka, nepo. May pipiya pa, ingasawa na, may kakapansanan niya pa. So what would you expect now? Bala mo, she's all alone. But, dintangya, ing pinsan, ing Birhen Maria, inapane baneng antabayanan, bane pong sopan. O yan mo naman yung kikatang kayadwanan. May manmuntayang Indong Birhen karing pibale-bale. Sana magdalaya namang grasya karela. Mo po karing bale, ing Maya Papastol naman, at intamo ngaus, may magmisa tamo karing dalan, haus tamo may napaya ingari. Ayali ing pastol, ing apana ning pastol. King pamanapana ning pastol, minunan diling liningap tamo, deng masakit. Pintalantala karing karelang pibale-bale, at kay bat pe paramdam tamo karelang ela magdilidili, na kayabere ing mabilog a balayaning Dios, keti bulaon, ing parokya na ning Mayap Apastol. Kaluguran kong kapatad, o iteng mumuna tamong pasalamatan ngene, ngening mititipon tamot, pupupusan tayong bulan na iti, pupupusan tamo po, ing pamandalo na, ning kekatang Nuana Hindu, amigdalang grasya kekatam. Pero tunay ping may pupos. Hali, huling kabang-kaba, ing kayang pamandalang grasya kekatam. Anyang pigdala ng grasya, Elizabeth, sinabi na po yung kayang magnificat. Magnify, nga na. Magnify. Paragulan, ne po. Ing kayang tinggap, pe paragul na ning Diyos. Hatoy ni mo naman sana yung paninap tamo anting meto nga parokya, na ingke katamo pong pamandalo na karing mga lating pastulan o mga lating komunidad na ningke katamong parokya, datang ingaldo, dagulya yan. Datang ingaldo, ining BEC, ake katamong umpisan, yasanang maging maragul, kalam na ning Diyos para ke katamongan.
O yan po yung kikatamong kapag masusyan, kaditing kabeng yan. Ing nuwa na indong birhen, peparagul ne. Elizabeth, peparagul na. Ing simpleng babae ng Diyos, peparagul ne kapamilatana ning grasya na, ning pakamal na, ning pakalulo na. Atoy ni mo naman po, ing aduan ko, kaniting 4 abanwang anibersaryo ne po. Kakupin, magumpisa pong dintang yay Betty. Kilala yay Betty? Sabi ko, halika pa nga ako. Uli atin pa pong mitataga na apading pastol at ini pong maragul tang okasyon pinyeni, yapin po yung Flores de Maria, halika pa nga ako. Pero lugod ni nga pong Ginoo, akabyusan tayo niya. Lord, bukas pwede na pong buran. Alibibiro ko mo po. Pero ita mo yung kekatamong kapasalamatan. Ini grasya at kalamibat king Diyos. O ini mo naman po yung hadwan. Para ka na ako ne po. Nga kupin po sasabi kaya kayo, I will come, but I will go ne po. Bala mo, dadalo ko mo, ketiking parokya na ning Maya Papastol. Imagine, apit na ako ne po yung term ko. 4 years na ako po and 2 years to go na mo ne po. Bala mo, ingka na akong pamandalo keni, sana magdala mo namang grasyang ibat kingapong Ginoo. Sana'y taya mo akakitim paring matabang magpakaili. Ne po. Nune sana itang tabanak at mong grasya. Bangkanita, itang tulang pagkalubna, manatili king puso ning balang metong kay katamo. O ining panalangin ko parate, na inkanakong pamandalo disgrasyaya, at sana maging disgrasya karetaw. Lalo na po, sana mas akit da, ing pagimot na ning apong Ginoo kapamilataning espiritu na king aldoldorang pamibyebye. Panakit da sana kaniti, mas lakwas lapang mipalapit king apong Ginoo. Mas lakwas dang akit ing karelang kapanaligan, ikayungan po, ing kayong kasalpantayanan, mas maging tutuya, realistic, akakit tamo king biye. Ing biye tamo mididinan niyang kabaldugan, uli na ning katang kasalpantayanan. At ining kasalpantayanan na ini, idala na katang malapit kingapong Ginoo. Alangaliwang makasaw katamo kaluguran kong kapatad, nune, ing malaindu, ape kabalapit kang Jesus, ing kayang pakamala na ima, king kapamilatana, itamongan sanang anak na, maging malapit tamo king Ginoo, at kumatmumo naman, king kayang grasya. Amen. Kapatad, kapamilataning masikanan ng pamamilatan ning Nuana Virgen Maria, amibait king ari ning banwa at yato, panalangin taking Dios para karing sablatang pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilog ayato. Nga tangan pong manalangin, kapamilatan ding panalangin ning indumo, Ginoo, sopad mo kami. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Para king kabilugan a Santa Iglesia, isane na sa ing kapakumbaba ng Maria, ing induna at uliran, ipanalangin ta king Ginoo. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Para karing pamuntok ning sablang bansa, ing rina ning kapayapan, sa upano sanang mitatag king pamitatambayan at kaunlaran, para karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginoo. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Para karing sablang daralan kasakitan, ing talapamatula karing malungkot, pabustano sanang panamdamanda, ing atin langindu karin banwa, ipanalangin ta king Ginoo. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Para kiakatamungan, ing induning Diyos, sa upanakatasanang lalong makiwangis king kayang anak, kapamilataning kasalpantayanan at lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Kapamilatan ding panalangin ng indumo, Ginoo, saupan mo kami. Tanggapan na saning Diyos, ing kapasalamatan ding balang metong kayakatamu,
At yulino sana king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamong miyangon nabye, ipanalangin tala king Ginoo. Kapamilatan ding panalangin ng Indo mo, Ginoo, saupan mo kami. Ngeni adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ipa kapamilataning upaya ning kekang Espiritu ding mamaos king mitmong kapanaligan king Nuana Virgen Maria, ing indulang Jesus, a kabubugtungan mong anak, at indumi mo naman, takman na sana, ing makaindulang sao, itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuriti kaligay ning kayang lagyo, king kaya katamoy sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Panalangin tamo.
Hoy pamimiglalang, papagbanalan mesa at gawan karapat dapat matanggap iningke kaming sakripisyo, antimonong makanano mong tinggap ing lugod ng Maria, ingindo ng Heso Kristo ang kekanganak, ang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kaya ka, timurin, Yak nayo rem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, at puriyan pauli ring kekang kalam kabang pibubulayan mila ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusimi king kapigaganakan king Luana Virgen Maria, makapasubali ming tula ing ikablas miya ing dalit ng kapasalamatan. E munanong kapagmulalan ing depatan mo mabilo gayato, ding sablang likas lahi tikman ding degulaning kekang lugod. Inyang belikdan may Maria, ing mapakumbabamong talasuyo, iningat ming maging indu ng Heso Kristo a kekang anak at ginumi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatana ring anghel karin banwayayang pangdaing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayala arapan mo manggaman king alanangga. Misuge sanang siwalami king karela king matagumperang dalit ning kapurian, layon ngamingan manalangin. Banal, banal, banal. Tunay kapin banalo ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sare tingayin king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapirasune, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kwananye at minum kayo kaniti ikayungan, uligiting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, abibubu para ke kayot para karindakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti, hanting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Iniangening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye darawon miya keka o ginu ing tinape ning biyet ing kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato bani ganap me king lugod. Muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metodtud na kambening kapanaya ning pangasubling me at ding sablang meyango na bie ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ingmal ng esposo. Rinwana apostoles at ding sablang santos. Ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambena at keya, o Diyos ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. King mit mong kapanaligan at lugod king pa, maus tamo king panalangin tiro ning Ginoo.
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, balagod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, balagod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at may pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panayanayan miyain na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alananggo. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Nyo'y kordero ning Dios, nyo'y milalako, king kasalanan ning yato, nuan laring mayaus, king apuna ning kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ka. Dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. King katawan at daya ng Kristo, ingata nakatas sa tisadsad, hanggang hindi alanangka. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatid ming at yuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king at yuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. E mo sana'y paintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, bustan mong puryana ka ning Santa Iglesia pauli ning mga ragulabage de patan mo king kekang balayan. Parati misanang akilalang mitmong tula ing presensya ng Kristo king Eukaristiyang pagmasusyan mi. Antimonong makananong i Juan Bautista ketula ning presensya na ning kekaming talapagligtas ay atsupa king sepupuna na ning Indong Birhen Maria. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapo sagli. Ngani po gampanantamo yung pamidawon bulaklak, panimunan de pamupure ning kekatamong miniblas, king Flores de Maria, kabang kakanta tayo, ing Diyos te salve. In pong king soldiers of Christ, indu ning alananggang saw. Ing pong pastula ning Ginong Maya Papastol king San Antonio, ing Reyna ning Divina Gracia. Ing pong king EMDC, ingindu ning Maya Pauso. Ing medibat king pastula ning balas, indu ning Santa Iglesia. Impong ibat king apostolado ning panalangin, kalinis-linisang puso ng Maria. Impong menibatan king pastula ning Ginong Maya Papastol, king Bulaon, San Antonio de Padua, luklukan ning Kabyasnan. Igibat king pastula ning Ginuning Potrero, Maria, mapanampun ka ring Kristiyano.
Medibatan King St. William's Choir, Maria Miyuli Banwa. Igmenibatan King Lectors and Commentators Guild, Maria Talapamilataning Sablang Grasya. Igmenibat King Pastulan ng Ginuking Duat, Reyna ding Angeles. Igmenibatan karing Legion of Mary II, Reyna ding Apostoles. Ibat karing Greeters and Collectors, Reyna ding Birhenes. Ibat karing Katekista, Reyna ding Martires. Ibat karing Good Shepherd Parish Choir, ing Reyna ding Patriarkas. Ibat king Pastula ning Santa Barbara, Reyna ding Profetas. Ibat karing El Shaddai, Reyna ding Sablang Santos. Ibat karing Catholic Women's League, Reyna ding Banwa. Ibat king Pastula ning Ginuking Summerfields, Reyna ning Kapayapan. Ibat king Pastula ning Ginuking San Rafael, Rosa Ngepai si Paulaga. Ibat karing Couples for Christ, Virgen de los Remedios. Ibat karing Ladies of Charity, Virgen de los Flores. Ibat king Pastula ning Ginuking Santa Ines, Virgen ding Bundok ning Carmelo. Ibat king Pastula ning Ginuking Phase 2, Virgen ning Dolorosa. Ibat king Pastula ning Ginuking Kabambangan, Virgen ning Fatima. Ibat king Pastula ning Ginuking San Vicente, Virgen ning Guadalupe.
Ibat king pastula ning ginuking kabetikan Virgen ning Lourdes. Ibat ka ring Legion of Mary 1, Virgen ning Medalya Milagrosa. At ibat king pastula ning ginuking parulog, Virgen ning Santo Rosario. Ating Reyna ning Flores gening Banuang 2023, pasibayo po yung kikatamong Reyna ning Flores de Mayo, Flores de Maria ngening Banuan 2023. Mas balo tayo po king mangtining. Nya po kitang kepahamoy kayang lagyo. Trinidad, regala. Deta pong magdalang bulaklak karing keraklad kare sinimba malyari na pong magdaon bulaklak nungatin. Ala. Ala. Atin, no. Bayo po yung kakatamong pamamendisyon, pasalamat ko pong maragul kay kayungan, karenge ganagana pong Lomcast, then pong ganaganang organizations, at represent na po rin yung kakatamong miniblas nganing kabengyan, makanyan mo naman kareng miyaya diwang pastula ning ginu, king sasakupan na ning maya papastul, miniblas mo naman anting Maria nganing kabengyan, dakal pong dakala salamat kay palakpakan talangan pureng miyaya diwang larawan na ning Indong Birhen. Pasalamatan ko naman po inka 31 days sa pamaglakbera rin kay katamong malalarawan karimbalang pibale-bale apeni mo nanda rin miyaya liwang Chapel Pastoral Council dakal pong dakala salamat kay kayo. Karen pong may ganap apa naning pastul, kareng misa kendalan, karen pong ganang may pagal, minayos at may nyamasan, then pong miyaya diwang mig-serve, at ako po tunggalan, sinuyo ketang misa naning apa naning pastul, dakal pong dakala salamat kay kayungan. At kaniti pong kabengyan, po maging posible ni nung po kayong kasaupan da naman, din kaya katamong kayantabe, kung nala naman tunggal-tunggalan, balo yun na po nung ninoy kayo, po, dakal pong dakala salamat, din susuyo kayong kaya katamo pong parokya. Thank you very much. Din miyayaliwa pong kasaupan, mag-umpisa kayong traffic, kareng pamanayos, po, at gana-gana, para maging yung makabaldugan ng bengi ngayon ni dakal pong dakala salamat. At kay banda po ng misa, po sana mama ko, po, kasi tantaw litang okasyon, anang karakal, ing makasadya, alang bangan. May maglakola. Impong meko, alang grasyang muli. Nya dapat, kay bat na po nini, habi-habi tahamo po kita, at pagdamutan tamo po yung kikatamang sidya. Talakad tamo po.
Inginu manatili kay kayo. at kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Salve Regina. Do et spes nostra salve, ad declamamus, exules filii Heve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, ilios tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ignisa mi daone umetana king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Jesus. Maya pabengi po dakalpong dakala salamat. Itangan po, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Ausan milangan pamupuren Virgin Mary para kay katamong picture taking.